Aphrangsi pini media korte do-an aphan sitame akero pilo. Tongsekot pen itum nangkechopha pen nanglitum nangpaledun thekpo nanglitum aphan akero pivarpiklo. Lasi pini nelitum hala i Sira Ronghangpi alangli amethang sai hem pen isi press meet alangli lamklar kachipipo nelitum theklong. Lasi alangliphan nelitum abangke pini ladak kevang alangliphan lamklar kipiji pu nelitum kevang kali. Sira Ronghangpi pen nelitum lamklar kipiji adorkar masi ave. Non nelitum ladak kedo ke nanglitum theklonglo havar kimi adilong alongsi nelitum do non amat ke. Lasi nanglitum lapu ta langthame langroi langjeng nonsi ningkreng nangkelutlang. Ningkreng nangkelut kecheng pen sitame langroi langjeng lang avepin. Pi do apot ma pulo tangte alanglitum akele kephurpik ajoine hadak 20 foot, 30 foot kephur, khadan along kephur-et ajoine si pini dak lang avedetlo pusi nelitum rat aphan paklang kangtung. Lasi pini nelitum ladak nanglitum aphan nangchopha ke rat aphan kepachini kangtung je alang kopisi dak keklem ma, alangli pulo documents choklim pusi alangli amethang manji pulo. Nelitum ke documents choklim, documents nelitum karju kali. Alangli ladak keklem chokchedet ajoine si nelitum ke pani sita ladak nelitum kevang. Alangli kechomatha ke kopilo, alangli ke royalty choklim pusi alangli chipu. Royalty chok chokche lake nelitum kepurunji akam ave, alangli royalty pi, royalty pipe la amethang akam. Tebon sitame ladak ke khadan along ke forest department pen already ladak ke klem longle pu ladak ke prohibited kepitang adim. Langroi kelang si jutlo mati, avelo mati dijo. Langdame jo lang avepinlo, langroi langjeng kosonsi ke lang avepinlo alang. Nonsi Birla nangkelulang. Lang alang abangke sangti kephur a permission ke-en alang abangke ladak ho. Langroi alongsi sangti phurji aphansi alang royalty ketu. Dei. Ladak machine hum bak do ma theklong ma. Lapu langroi paklang thate. Theklong ave dei. Alang ke langroi alongsi sangti phurji pu amen pensi royalty ketu dei. Ahok pen lamlo non lang ma. Non hala gari bi theklonglo ma johong ke. Hala he. Hala he gari he johong. Oh, khadan side delo lake. Hadak ke alang klem masi longle. Department pen kekhang thip adimlo. Khadan ni phur longle pu. Sitame non abang alang khadan si phurlo. Lasi alang khadan ni phurji aphan alang permission do ma, aphrangsi alang chepaklang nangji kenangsotlo non rat aphan. Nelitum ke pini ladak kevang ke Sira Ronghangpi aphan lamklar piji aphan kali. Ahok pen rat aphan ni paklangji aphansi nelitum pini ladak kevang. Lang-iknon don atum. Hala hai hanglo dei. Lake khadan alongsi phurlo latum. Langnon. Ladak kahar nok hadi 20 foot, 30 foot alo. Laso ajoine pini la havar kimi alangroi theklonglo ma. Thephaklo. Non ningkreng nanglutvelang. Nonsi ta lang masi avedetlo. Lasi pi apotlo le putangte alang akele kenangji tangka akele kari ajoine si alang lapuson keklem. Department pen ke 28 May achiklo minus olai dolo je itum kachinghon lapen ning kachethenei Doctor Tuliram Ronghang pen alang CEM of Karbi Anglong Autonomous Council alangli pen laso paklangdaklo je mohol isi pen machine ihum veji pu. Dei ke-en longji. Sitame non abangke machine aso ta hini do atumi dekta lapen ke JCB ta er. Pote lake department aphan kelang apot lapen Karbi Anglong CEM aphan kelang apot kalima. Dei, lasi labang ke nangtum rat aphan paklangdak nangji nanglitum lang pame tha. Lapu pen lason nanghoi itum langpon. Alangli je nelitum atumi dik dak vanglo. Dak kevang pen ladak amonit inut do Gojen Singh pu alangliphan arjulo komat amohol lo mate dak nangtum individual si permit cholai ma pulo kali Sira Ronghangpi amen nasi itum klem pu. Alangphan pulo ladak ke nangtum aron kalidet po kali nangtum mate department nasi nangtum order nangpipo ma pulo nangpipe pulo dei. Department order nangpi ma pulo nangpipe pulo ladak. Amatsi alangtum abang side damsi Sira Ronghangpi aphan phone chelolo mati dei. Sira Ronghangpi pilo cheplang ke. Sira Ronghangpi kopilo cheplang ke. Alang abang gundagiri aphan phone chelo si nelitum aphan phot ke phone nangpakurilo. Ladak ke nangtum damde recording. Sira Ronghangpi komatlo nangtum chinine lang bo. Lake keplang kepi tangka maha do abangpi pusi nelitum aphan nangtherlo. Nangtum dak damlo pasiksaklo te nangtum sungkrungji dei pusi nangpu. Nangtum pilo nangji ke pulo. Nelitum ladak ke aron kalidet pusi ingkir nangji pusi nelitum pulo. Te latum pilo nangpu ke nangtum aphan nelitum kopima nangji nangpipo. Tangka nang offer lo. Nangtum aphan nelitum poisa nangpipo pulo. 5000 nangpipo, non 10,000 pon hoda. 40,000 nangpipo. Nangtum ajal klem tangka choji mati kori nangpu. Nelitum tangka aphan pute nelitum ladan chepaduk dede chok ahem pulo nelitum dam ma chingki dam pheta chok pudunlo. Laso tangka ke accept se ajoine pini nelitum aphan pilo nangpu ke. Tangka cho-en, tangka nangkehang pusi nelitum aphan arboklo. Pi apotlo le putangte alang ladak kanghu dei. Kanghu vek alang kachepabinji aphansi alang lapuson nelitum aphan koi nangpilo. Lasi rat atum non ladak lang dingno. Gari non kat bomlo dei, gari dam bomlo. gari patubomlo, latum dak pen cholaibom, non machine hang kir lapu. Lasi lason a-ot kelangno abangpi aphan ke ladak mohol pen ingthan vek nangji. Athe CEM sir ta pudaklo je aron re pen klem aphan ke mohol pen ingthanji pusi pulo apot. Alangphan ke la moholdar atheng kalilo, moholdar ot kalilo pusi Sira Ronghangpi aphan ke ingthan vek nangji pusi nelitum All India Karbi Students Union pen ke chohang choningrilo CEM sir aphan. Lalo. Non, langnon he, lake do adim sai de lahai alongle chephurlaplo. Monit non nangkechan nangkejar do chikori. Di kali ma la. Monit non nangchan nangjarbomlo. Chithi kereng chipu thekthe ta monit ke nangbatbom lang. Nangvir kejeli lang, nangkebatlok lang. Alang non tangka maha do, tangka khemeta chepaklang pen alang kithi adim ke hedi. Kithi adim ke alang dokokji. Mo asomar Gupta ne mane do mati. Asomar don chipin adim ta avedaji gori. Lasi longle kephalangno thap tangka non malo seve chodaji aphan ke bor-idun nangne lapen rat atum ta labang chodonde nangji. Lalo. Adim lapu lang namo. Non hedi, Sira Ronghangpi la-an lo je tangka dokok mati kori. Tangka ahem building kangtui sole mati di. Laso khemeta chepaklang ajoine itum aphan nangther nanghaplo mati kori. Di, si itum la kroithip nangji ma. Lasi tangka le kethe kali non apor. Itum ahokpet kam klem komat ma kopi ma lasi itum langji. Lapen non ove kimi atum ke tangka bathe rere. Sira Ronghangpi nangning chibi do. Tangka ke pini do, penap ave.